Ai, na ra thleng maw si? Na va tlai em, ziang nazi 10 le khuai ah ka lo ti si. Buai thlak ṭheu. Ka ra to aw. Ei, tak ngai kan dung ni kha kan rualpa khan a lo rel rero i zuk le hmuam voi le khat a bansan thut thi lo ti rero kha kha ziang ti tin saw. Kunya, raza, sahdah ti vek le kunpawng a kuak tiangin na heh zet kan ka thei bok si. A cuti ti voi khat ban in a bansan bukpi thei ziang ti tin saw theih ve ka va cak ve. Hi kanmah tla zuk le hmuam kan tham mi kha, kha vek tete kha sim thei awk a ṭha si si. Ti tin saw na bansan thei i. Kua tiang khan i bang khan khan mai. Lo, hol lo, har lo be, ha, ko. Kua ti ka hmuam i, khat mai. Zuk le hmuam kan bansan tum i a ai aw ah, cumi ka tuah, cumi ka ti, kan ti vivo aw, kan ciang tik tin saw zuk le hmuam ngai cu kan bansan thei ding. Buai thlak ṭheu hi ka ti. Ngainak cun um lo a si hi. Nang khal hi a mi tlamtlin lonak le a mi fel lonak tete hi na phorh ṭheu hi. Khi vek na si ruangah si. A awi um lo ve, a cu vek thu rel i ruang i a kei a fala le a nupi ton le ton lo thu vek rel ciamco ṭul lo pi. Amah si deuh si lo. Ṭhahnem ngai thu ah ka lo sim men na. Ṭha lo pi. Si lo sawn, kha vek ah thinheng ding a si lo pi ziang. Mah rualva kan si kha ziang. Si lo maw? Ti le le tuk lo ṭheu si lo. A si le kan thu a tam vivo ti aw. Hi kan thupi ah tla kan lut ngah lo pang ding. Hi kan tikcu le caan kan hmang thok ding aw. A hmaisa duhdawtmi nu le pa, u le nau, hi theih ṭha a ṭum thumnak hmang thei dingin Pathian in damcahnak in pe i lungawi za ngaingai a si. Tuitum theih ṭha a ṭum thumnak ah a dik bik, khui hmun khalah hman a tlak, ziangtivek hmun khalah a dik bik thil a sinak ngaingai tinak lam si lo i kan ruahnak mi le rualpi hrekkhat kiang le khapi nih an ton an tehmi i si i kan lakkhawmmi tete kan von hlawm aw ding i a pakhatnak ahcun ziang a si kan hlawm aw ding ti a si ahcu zuk le hmuam thuhla kan hlawm aw ding. Hi vek thuhla kan rel tikah tisan awknak khal um cuang lo i kanmah kan ruahnak, kanmah kan lungput te a si ding i zuk le hmuam thammi kan si ahcun kan sinak kan theih a ṭul a pakhatnak ah. Zuk le hmuam tham lo tui hrang ahcun kuak kan fawp maw, sahdah a kun pawng a kun i a ziang vek thil kan va tuah a si ta len kan hnipuan ken tiang ah hin a rim a kop, a rim a nam thluh timi kan theihthiam a ṭul. Curuangah mi lak kan va suah va ding tikah zuk le hmuam thammi kan si ding a si ahcu kan ralrin thiam a ṭul. Ṭhimnak ah kei tla zuk le hmuam thammi ka si, ka thei aw. Mi ka va biak ding tikah nai tuk ah ka ding dah lo. A san cu anmah ka va cu e kha e lam si loin keimah te dinhmun ka theihthiam awk tikah hla ral deuh in maw ka bia kha vek kan thiam a ṭul. Cun mi lak kan suah va ding tikah cu vek kan sup aw thei lo ceng a si ta len kan ka rim, kan rim sia kilkhawitu dingah a pi ke maw, a ci hlumhlum te maw, mom ding kan pai ringring thiam tla a ṭul zet. I khami kha zuk le hmuam thamtu pawl in i kan theih tengteng ṭulmi a si i tuṭum ah theih le theih ṭha timi thuhla thawn pehpar in kan lo hlawm duhmi pakhatnak sisehla a pahnihnak ah tulai kan san a cangkang i birthday ti vek maw, suah a camlawmnak ti vek ah tla rawl le pi sungkhat u le nau tete kan pungkhawm aw ṭheu. Cun kawhhran lam cangvainak le pawlkom cangvainak ah tla ei le in tete kan buatset ṭheu. Hi vek caan ah hin ziangha kan theih ṭulmi ti ahcun kan cuhhelh ding a si lo. Ka co lo pang ding, ka ei ngah lo pang ding ti biling balang i phar ciamco kha thil mawi a si lo. Zumtu kan si, cun Laimi no kan si. Kha vek kha kan ziaza tla in a duh lo, kan nunphung tla in a duhmi a si lo. E kha na co ngah lo pang ding kha nang hmai ah va feh aw ti lungput nei vek si awm tak si khin kan kian aw thiam kei uh. Ziangahtile pumpuarnak ngaingai a si lomi thil ah milai kan nun dam sung daih hminsiatnak ton pang aw olte ei le in a umnak ah ralring thiam a ṭul ngaingai timi kha a pahnihnak sisehla, a pathumnak ahcun ziang a si ti le khun Mi tampi in tuini khua ah tu tikcu le caan ah hin kan nu le kan pa in in dampi lai a si thei. Kan nu le kan pa, kan suahpi u le nau in dampi lai ahcun zianghman kan ruat ban ngaingai lo. A san cu kan tong hrih lo, tonteh kan nei hrih lo tinak a si. Tuiṭum ah theih ṭha hin tonteh kan nei tinak a si lo. Mah lawngte cu kan nu le kan pa an dam lai, kan suahpi u le nau an dam lai tikcu le caan hi kan sungkua hrangih famkimnak pakhat caan ṭha kan hman lai caan a si. Fala tlangval kan si ding. Duhthu kan sam, sunmang kan nei, kan thuruahnak ah maw, nupi ka neih tikah, pasal ka neih tikah ka pa in telpi thei lo sehla, aw, ka pa kha tel ve sehla timi ruahnak a ra luh tikah, ka nu kha um lai sehla cu maw, tu vek ih kan i sunglawi tla hi hmu ve sehla ti vek ruahnak a ra luh tikah, ka u, ka nau kha um ve sehla cu ziangtluk a lungawi ve, a phur ve ding, a tha a tho ve ding timi kan ruah tikah, kan nundam lai caan ah kan caan, kanmah kan thinlung taktak in hliam theitu cu khai thil kha a si. Curuangah kan nu le kan pa ih in liamsan hnu hi cun, kan suahpi u le nau ih in liamsan hnu hi cun, kan hrangah leitlun ah hin famkimnak ding taktak hmun a um nawn lo. Tui in dampi lai caan, tui sungkimte kan umkhawm thei lai caan ih famkimnak caan pakhat hmangtu, centu kan si timi hi kan thei a fiang kei uh. Timi kha a pathumnak ih kan hlawm awk duh sisehla, a dang cu nangmah tan hlawm duh na nei ding ih ti, a peh khan nangmah tan ron hlawm awla ti aw. Ok, ka lungawi zet. Tuiṭum theih ṭha a ṭum thumnak ah hi vekin caan ṭha Pathian in hmang thei dingin lam in hruai ka lungawi zet ih, tuiṭum theih ṭha a pathumnak, a voithumnak thawn pehpar in hlawm awk ka duhmi pakhat cu theih ṭha a pathumnak, a voithumnak, a palinak hrangah hin tulai ah kan ram a harsa, mipa nunau ti loin ramleng kan suak ih kan theitawk kan tuah kan ṭuan. Mi hrekin hnen-um an ṭuan, mi hrekin maipu lei hnuai ah hei le hna kan ṭuan. A dik. Asinain mi hrekkhat in kan palh ṭheunak pakhat tuiṭum ah theih ṭha in ron hlawm suah ka duhmi cu sumpai kan ṭuan suah le thei ve ten, asilole khan kan innsang ṭulsamnak ih phihrutu, bawmtu, kan innsang ṭulsamnak hrangih mi ṭhahnem, mi ṭangkai kan si le ve ten mino tampi cun thuneih kan tum ṭheu. Kan nu le kan pa ih duhdan ruahdan ih hlon hlohsak tahratin a ṭuantu kan si ih ruangih innsang ih thuneih kan tum ṭheu hi a dik lomi a si. Ziangahtile tuni dinhmun kan thlen theinak hi kan nu le kan pa ih pumpek awknak ruangah a si timi hi kan thei thar sal kei uh. Ramdang ah na um ih thlakhat ah a ting 10 tel na kuat thei, ting 100 tel na kuat thei a va si hmanah, a ting 1000 tel na kuat thei a si hmanah, na nu le na pa, na innsang parih thuneitu ding dinhmun ah hin na tlak hrih lo, ka tlak hrih lo. A san cu kan nu le kan pa ih in cawmpi tlin ih ruang hivek dinhmun ih ding thei, Pathian ih lam in hruainak ruangah hivek kan thleng a si timi kha kan thei thar sal kei uh. Kan ṭuan suah thei ruangah thuneih kan tum nawn lo ding ka ti duhnak a si. A panganak hrangah hlawm awk khawm ka duhmi cu milai kan si ih tulai kan san ah internet san a si. Asinain mi hrekkhat in kan theihthiam lomi cu thusia thuṭha kan hlawm awk ding tikah kan Facebook, kan thil post mi parah maw, comment nak ti vek tete ih thu kan sim aw ṭheu hi, hi thusim aw a si lo. Duhsak awknak taktak a tlak lo. Ih cuih ruangah thusia thuṭha kan sim aw duh a si len cu, zuk le hmuam kan sim aw duh a si len, cun ei le in thuhla kan rel duh a si ta le khan kanmah rualvah tein a si lo maw? Ih mi tampi hmuh ah, mi hmai ah ti awk ciamco ding a si lo. Ih khati vek tete khan thuṭha kan sim aw duh si len kan rualvah te kan um caan, kan nufa, kan pafa, kan unau zate kan um caan a tikerh ko tein kan sim aw kei uh. Kha kha thuṭha sim awknak ding hrangah tuiṭum ah theih ṭha hin kan hlawm aw duh a si. Ih a paruknak ahcun ziang a si ti si le khan milai zohman kan famkim lo, famkim lo umkhawm cio kan si. Milai kan nunnak hi movie, film asilole khan zatlan pakhat zoh vek kan si. Ziangah ti si le khan cu ziangha an tumtahmi, ziangha an thuanthu ti thei si lo ih Sual awk caan ih hiti ih zoh men, to awk caan ih hiti dekdek ih zoh men vek kha mi nun kan thlirnak a si. Na nun ah khavek thlirtu na nei ringring ding. Nangmah vek mi famkim lo pawl ih thlirmi na si ding. Khami khan na nunnak ah buainak harsatnak lo thlen hlah seh. Milai lo thlir dan vekin Pathian in na parah thu a ṭhen lo ding. Thu a lo ṭhentu ding diktak Pathian ih duh dan le Pathian ih mithmai sawn kha zoh aw. Na nun a lo thlirtu cun na ṭongmi thei si lo, na cangvai dan lo zoh vek fang a si, na nun taktak a thei lo. Cuih ruangah kan nunnak ah mi in hmuh, in ruah, in thlir dan pawl hin kan nun in tibuai hlah seh timi kha a paruknak ah kan hlawm awk duh sisehla, a neikhatnak le a dang cu hinah Salai Vangrau in ron tuahsak sehla ti ka lungawi zet. A si le khon tuiṭum ah theih ṭha a ṭum thumnak ah dam le lungawi tein kan tong aw khawm thei ih, tuiṭum theih ṭha a ṭum thumnak a neta bik le a pasarihnak hrangah kan hlawm awk dingmi cu kan hlanah mi tampi an thi. Kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, pi sin pu sin mi tampi an rak thi zo. Khai mi thi zo pawl kha an nun kan zohkir sal tikah cu duhkim lo hlir in an thi ti sehla a sual zik lo. Pahnih pakhat cu ka nundam kum a tam pam ti ih mualliam le in fehsantu khal cu pahnih kha cu an um thei, an um tengteng ding cu vek khal. Asinain mi tam sawn cu cumi tuah sehla, cumi khami thleng sehla, cuvek khavek a si ahcun timi ruahsannak sunmang ṭha tak nei cingin hi leitlun hi an rak suahsan. Leinun dam sung hi an rak thlah liam ta. Cuih ruangah nang le kei khal cuvek kan si ding. Asilen milian mifarah pawl kan thih tikah kan thi men. Leitlun kan nundam sung ih kan nundam lai kan buaipi rero mi ziang thil saw kan sawm theimi um. Asilen zumtu kan si vekin kan zoh ding. Kan thlarau rundam a si maw si lo? Rundam fa kan si ding taktak hi kan nundam sung lai ih kan theihfiang dingmi pakhatnak a si. A pahnihnak ahcun vancung ih ro khawlkhawm, Pathian hnen ih ro khawlkhawm timi a si. Cumi cu ziang saw a umzia ti si le cu kan nundam sung ih kan tuah theimi umsun a si. Tlap le ngit ih ei siat thei lo. Cuvek hmun ih sum le pai, asilole neih ro thil, hlawn thil le ri, ro ṭha khawlkhawm thei ding cun kan Pathian hnen lawngah khawl a theihmi a si. Cumi cu kan nundam sungah kan tuah tengteng kei uh. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal in in rak duhsak bikmi a si. Cuvek ih thil kan tuah thei a si ahcun kan nundam sung hi mi vekin duhkim lo in le kan duhkim lo, kan duhkimnak hmun thleng thei lo hmansehla kan nundam sungah hahdamnak, thinnomnak kan nei ding. Cuih ruangah kan thih hnu kan thlarau a fehnak ding hmun kan theifiang kei uh. Kan thih hnu kan thlarau hrangah, kanmah bulpak hrangah ro ṭha khawlkhawm thiamtu kan si kei uh timi kha tuiṭum ah theih ṭha a ṭum thumnak kan hlawm awk duhmi a neta bik sisehla, theih ṭha a rak ngaitu nan zaten thazaang in rak pe ih theitawk in rak suahpi ding khalah zaangfah kan lo dil duh ih kan hmailam vivo ah hi theih ṭha hi peh vivo a si theinak dingah nang le kei kan ṭantlan a thupi. Thil pakhat te na van tawh ziauzi ih ruangah khan hi theih ṭha, hi channel hi tluang ten a feh thei a si timi thazaang pek awknak thawn tuiṭum ah theih ṭha a ṭum thumnak ah nan zaten hi hmun ihsin kan lo thlah sal ding. Nan zate hnenah lungawinak tampi kan nei.